Boa sapola marsakhoton diku nungaro Tuhani boa sapola sai arsakonomu anggongo tanoon dang dong nahot dison mubau badotok tong lasni rohadohot si taononi jod dosai manosak turohaku susado ngoluki tung pola huma susah pikiramu manarihon parsorioni dang dong nahot dison surgo idona toktong site anon nasomar namotoki Toro doa kadongan alam sega alani holso na tung namanda ondoro hanai Toro donang nalupa di Tuhan na alani sinadongana tungso di tanda bedosanai Hape tarsonggot manasi dadi naso pamotoana topu maro ajal nai Sosanga be paubahon naroani pangalahona mendatang mauhum nai Tung suraro topu ajal nasai marda medorohana marende. Lau manomu nomu Tuhani.